mayap a abak pu. Atyu tana king Huwebes ning mumuna nang Domingo ning Kuaresma. Mitipun tamu ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat ya ing bawat metung at metung kekatamu. Kapasalamatan kambe da ring karelang familia. Saint Augustine Parish, Lubao Media Group, king karelang first year anniversary, Angelito Valencia Jr., para king birthday blessing nang Sister Evelyn Manasan, para king special intentions dari Mr. Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Doktora Trinidad Arcila, Chris and Melda Imbo, Doktora Edna Martiliana, Laurito Santos, Zenaida Luziriaga, Dr. Edgar Lacanlale. Para king malaguang kapaldanan dari Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Elvira Ver, Among Seto, Joel Guanlao, Leonor Dizon, John Miller, Justa Guanlao, Jaja Bansil. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud at kapayapan nang Kristo, iya sanang manatili kekayu. At keka antimurin. At ba tamung karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, iyagkas talang miyagnanagnan ing kapanisian para karing kekatamung kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli na nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ala keng akarapat nung ala ka, kapamilatan na ning kekang Espiritu, saupan mu keng makabalu king matulid, at maging maung tupad king kaburian mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Ester. Bina yang meligalig ing Reyna Ester, inyang menalangin ya king Ginu, nganang menalangin king Ginung Dios ning Israel. O Ginu ku at Ari, at bukud mung ika ing Dios, saupan mu ku uling magdili-dili ku, at alang makasaup kanaku nune mu ika. Malapit ku nang itaya ing bie ku king panganib. O Ginu, e ku malyaring kalingwan itang sinabi mu kanaku, ning makatwa ku, nung makananung ika, Ginu, pinili me ing Israel karing aliwang bansa, ban maging balen mu king kapilan pa man. Tuparan mu ing sablang pangaku mu karing makatwa mi. E mu ke sana kakalingwan, O Ginu. Datang na ka sa kaniting oras ning kaguluan mi. Dinan mu keng tetagan lub, O Ari ding sablang Dios, at pekapun da ring sablang upaya keti king yatu. Dinan mu kung sikanan a marap king leon a iaseru, ban ayagkat keng mimua king taung manyira kekami, at kanita ne mipahamak at ding taung kapanalig na. O Ginu, iligtas mu kami, magdili-dili ku, saupan mu ku, ala kung alapitan, nune mu ika. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku, O Ginu. King aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku, O Ginu. King mabilug kung pusu, pasalamatan da ka, O Ginu. Arapan ding anghel, magkanta kung kapurian keka. Arapan ke ing banal mung templu, duku ku at purian ing kekang lagyu. King aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku, O Ginu. Uling pepakilala mu ing sablang bage makapaigit ya, ing lagyu at kautusan mu. King aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku, mismung sikanan mu, ya ing binye mu kanaku. King aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku, O Ginu. Makapadurut ku man king kagutgutan, ining bie ku keka yang ingatan. Kalaban kung mua kaku, keka lang sasabatan, at iligtas mu ku kapamilatan ning upaya mu. King aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku, O Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. sumisi kayu at magbalik lub kanaku king mabilug yung pusu, uling maganaka ku at mitmu kung lunus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka. Mibuklatan yang pasbul ing ninumang tutuktuk. Ninung pengari kekayu ing munye batu king anak nang manyawad tinape, dinan ye waring ubingan nung manyawad yang asan kekayu ing anak yu? Nung ikayung palpikasala, balu yu lang dinan mayap a bage ring anak yu, e di lalu na kayung balung dinan ning Ibpa yung atyu banua? Ibie na ing sablang mangayap a bage karing manyawad keya. Daptan yu karing aliwa ing buri yung daptan da naman kekayu. Iti ing kabaldugan na ning kautusan at ing sablang turu da ring propeta. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ngeni pu, piesta ra ri Santa Walburga at San Porfirio. Deti, mibait la king miali gana-gana. Inya, ala yu, e ya meko i Marcos ngana, king kayang sasabian, mika false news. Makanyan man ing Dios, ya ing ating kontrol king e gana-gana. Nganang San Porfirio. So, iyang kekatang gamitan a santu, i San Porfirio, metung yang arsobispo. Alang ninumang hari, reyna, lider a makakontrol kekatamu. Ing Dios, iya mu kabud ngana ing kumontrol kekatamu. Ketang panaun a ita, peiral nang San Porfirio ing tune kasalpantayanang Kristianismo karing pagano. Akomberti na la ring dakal king kekatang kasalpantayanan. Pepairal ne ing batas na ning Santa Iglesia. At king e gana-ganang iti, pakikuanan nang umpisa na ning aldo, mangadi ya, manalangin. Angga king katataulian, kaybat na king kayang pamagproklama, pamanaral, king kayang pamagobra, pamaggusal king patingapun, mangadi ne naman. E ya maging excuse ing pangadi, nya ulit-ulit. Ngana ning Apung Ginu king Ebanghelyo, ngana, mangadi, mangadi, mangadi. Manyawad, mangadi. Manintun, mangadi, ngana. At katok, mangadi. O, ita ing buri nang sabian. So, muna taya kanung ausan ing kekatamung Dios. Pantawid Pamilyang Pilipino Program, 4Ps. Pabie na karing pengari, isaup karing magaral king karelang pamangailangan. Nga pung Ginu, atin ya namang 4Ps, digdag ne itang pamanisi king panalangin, pamaglimus, pilangan deng P, pamagsakripisyu. So, king pamanising kasalanan, nganang San Porfirio, tutuglung tane king pamangadi. Kasi king kekatang pamangadi, kailangan tang ilako itang batu, ngana, batu. Nanu itang batu? Yapin ita ing kesiasan, alang pakialam. Batu, yapin itang e ka bisang makibabad, e ka bisang sumaup, o kaya batu, e ka bisang mamatawad, o kaya batu, e ka bisang manyad tawad. Nya kailangan lako mu pa itang batu, ana. Ba yang milula ning tinape ning bie. Ing tinape ning bie, ya pin i Jesus. So, ya ing palub tamu. E me apalub itang tinape nung atin kang batu, ana, nung masyas ka. O kaya, lako me itang pota naman, e ya batu, ubingan ya. Ita namang ubingan, makikialam ka, maglasu na ka man. Makikialam ka, manyugat na ka man. Makikialam ka, manuktuk na ka man. Makikialam ka, mangit na ka man. Makikialam ka, ing babie mu naman, ya pin ing lasun. Nya ing palub mu, ya pin ing asan, ana. Alang aliwang asan nune i Jesus. Nya i Jesus inaus deng asan, iktus, king amanung Griego. Ing simbulu na ning Ginung Jesus, potang mamie na lang kayapan, mag-serve na la, igulis de keng bitis ing asan, ing Ginung Jesus. Iya kanung ibie anting pakinabang. So nganang San Porfirio, king kekatang pamangadi, pamanalangin, atyu ne ngan karin, ngana. Atyu ne ngan karin ing pamanising kasalanan, kasi kailangan tang ilako itang makasalabat, ba yang milub ing Apung Ginu. King pamangadi, atyu ne itang pamamie. Kasi ing pamangadi, serbis ya, serbis. Oy, pakipangadi mu na ku. Masakit ku daramdaman. Pakipangadi ta ne rugu i ma ku. Maka-ICU ya. Serbis ita. Kalupa na nganang San Porfirio king mumunang pamamasa, ing Reyna Esther, makalukluk ya karin. Pero memie yang maragul a serbis. Pengadi ne ing mabilug nang sasakupan king Dios. Len mu. At dakal a grasyang binie na ning Apung Ginu. Inya, umpisan taya ing kekatang aldo king pangadi, ngana. Tuki ne itang pamamie, pamaglimos, pamagserbis, ya ita magsakripisyu ka mu. Kalupa na ning gewa ta ngeni, migsakripisyu tamu, agyang masakit ka buntuk, agyang ala ka king kondisyun, agyang ala kang gana, agyang matundu ka pa. Ing importante, dinatang ka. Kasi ing pamanyimba, pamangadi, e naman itang laus ka lub, ali. Kapilan pa man, e ka maging laus lub. Uling atin kang ating daramdaman. Sabat-sabatan na kang sabat-sabatan ning demonyu. Atin mung ating sagabal. Potang mangadi ka, kailangan kang mamilit. Pilitan me ing sarili mu. Puwersan me. Uling king pamanalangin alang laus lub. Siguradung ating sagabal. Inya ing aus ta kanita, pamagpursigi, pamagsakripisyu, pamamie dalan king Dios. At king panaun a ita, pekikuanan nang San Porfirio ngana, e ya maging excuse ing kanakung pamamie. Kasi ring aliwa, uling makapamie na la, e no mangadi. Nya bala ra ilang Dios. Kakadwa, nung ala kang ibie, manyad ka pa ngana. Kasi you cannot give what you do not have. Nung ala ka, so, ba na kang sapakan ning Apung Ginu king tinape, ya pin i Jesus a ibie mu, king asan, ya pin i Jesus a idake mu, ausan me pa. Ing Ginu tuturu na kekatang manyawad, at iti miyabie kekatamu. Kambe ning kabilugan a tiwala, ibulus tamu king karelang kawan, king mitmung kababan, makasiklod arapan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, potang manyawad kami, ibie mu itang lalung makakayap kekami. Para karing pamuntuk sibiku, mika oras la sanang manyawad at makiramdam king Dios, para king ikakayap ding karelang tatayran, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, potang manyawad kami, ibie mu itang lalung makakayap kekami. Para karing pengaring babai at lalaki, kapilan man sana e ro dirinan batu, imbes na tinape ring karelang anak. Metung a ubingan imbes na asan, ngana wari, marok a edukasyun at marok a alimbawa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, potang manyawad kami, ibie mu itang lalung makakayap kekami. Para kekatang ngan makatipun keti, kapilan man sana e taya pupwersan ing Dios, ban gawan na ing buri tamu, nune parati tang aduan keya, ing gawan na kekatamu itang kaburian na. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, potang manyawad kami, ibie mu itang lalung makakayap kekami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Nanu ing buri tang aduan king Dios, bang kanita makapamie tang lalu. Pero e tamu kakalingwan, na king kekatang pangadi, atyu ne ngan karin ing pamagkalub, ing pamagsakripisyu. Bang kanita, ing kekatang Ginung Jesus, anting tinape na ning bie, anting asan, ya ing mipuri at mipaligayan, ngeni at mangga man kapilan. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, kaniting kapiestan da ri Santa Walburga, San Porfirio, maging malapit ka sa king kekaming balayan. Tanggapan mo ring kekeng panalangin, kalupa na king panalangin nang Reyna Ester, ing kekaming ain, ya mismu ing kekaming maging serbisyu. Bustan mung makapagbalik ke keka, kambe ring kabilugan ming pusu anting daun kang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Balang banua, babie me kekami iting masayang panaun, a nung nu mi pagsadyan ing pamagmasusi king pamailasa, kamatayan, pamanyubli nang mebie, kambe ring mibayung pusu at kaisipan, anting kapanisian. Ibpa, ipagkalub me kekami ing espiritu ning malugud a kagalangan keka, at ning kusang lub a pamanyuyu karing kapara ming tau, e ke pa man mamaus, babie mu na iti kekami. Kabang gaganakan mi la ring maulang mepalyari a minye bayung bie kekami, kapamilatan nang Kristo, migaganap kilub mi ing larawan na ning kekang Anak, anting asan, anting tinape na ning bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, Pasiano ing kekaming Emerito, Emiliano ing kekaming kura paroko, ding sablang pari at diakono, Komento ing kekaming presidente mabilug a parokya, Esmeralda ing kekaming mayora, ding kekaming e gana-ganang masakit, daraun mi la, angga na karing kekaming birthday celebrators, king pamanimuna nang Ate Evelyn at ding kayabe ra, angga na karing mete na. Ganakan mu la ding e gana-ganang manenayang subling mie at ding sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, San Jose, kayang esposo, San Agustin, a kekaming patulunan, Santa Walburga, San Porfirio, ngening piesta ra, tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Kapayapan lalakuan ku kekayu, Ing kapayapan ku, babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Alad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat mabalaus keka, dapot king bigkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ibayu mu ke sana kapamilatan da reting misteryu kaniting kapiestan da ri Santa Walburga, San Porfirio. Pakayapan da ke sana ngeni, ilako maralas nanu man itang batu a tubingan king kekaming pangatau, ban milulan ya ing tinape na ning bie, at ing asan i Jesucristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili king pamangailangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu kami. Santa Walburga, San Porfirio, ipanalangin yu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne, ume na kayu, nganang San Porfirio, king pang kekatang pangadi, makapamie tana, makapagsakripisyu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan.